Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Салам-маршалла хуьлда. Ӏалам деза дезаш ду. Ӏалам хаза дезаш ду. Природу надо любить. Природу надо любить. Вот такая богатая у нас природа. Вот, пожалуйста. Кто-нибудь хоть понимает, что это такое? А? Если понимает, то хорошо. Если не понимает, то это плохо. Вот что это такое. Вот, а потом виним всех подряд. Вот. Сами виноваты мы. Дуй хьуна, не даём пример. Дуй хьуна, дети. Молодым не показываем, как говорится, что как есть. А потом требуем от них всё невозможное. С возможным путаем. Бисмилла. Вот это дикая груша. Она полезна тем, что от всех болезней урологии. Вот она полезна. Вот такие дела у нас на Кавказе делаем. Ай, машааллахӀ, баракат, муха вер ву хӀокху беркатан тӀехь ваьлла, да? Муха гӀур ву, а? ХӀун ю хаьий вайнаш? Ас хӀун леладо? Нах ма кхаьрда, машена дӀабоьлхуш, хӀокху стага хӀун леладо те бохуш. Ӏовдал хета, хьажахь, новкъа саца а сецна. Стом эцчи Ӏовдал хета, ледара хета, гӀийла хета, заьӀап хета. Оцу тӀе даьлла-кх кхара, кура ду-кх адам. Ма доккха хӀума ду, лечкъа веза шай, эхь хета деза шай, хӀокху охьахаьчий а дуй хьуна. Иштта оцу тӀе дигина-кх вай хӀара. Хьалха-м дуй хьуна. Наоборот дара. ХӀокху кӀелахь саца а ца соцуш дӀаваханчунна дара эхь. Воккхачунна а, жимачунна а. ХӀинца вукху арадирзина-кх хӀара. ХӀокхо хӀун леладо те аьлла. Ала кийча ву ша верг а. Массо а. КӀеззиг бен вац хӀокху балхах кхеташ. ТӀаккха иштта хьал ду, нийса кхетар доьху. ХӀокхунах сом ца валавина. Нош белла кхораш борш. ТӀаккха хьайбано бу хӀара, олхазаро бу хӀара, адамо бу хӀара. ТӀаккха дуй хьуна, дагабеанчун лур бу, безачо буур бу. ТӀаккха ца безачо Ӏад буьтур бу. Иштта дара кхара хьал. МашааллахӀ, хьуьнан кхор бу шуна хӀара. Шу кхетий, хьуьнан кхор. Дикая груша дуй хьуна, кхетий шу? Хотанечуьра Султан, сан ваша дуй хьуна. Хьо ма вара хӀара дарбане хӀуманаш лелош. Макх. ХӀун лелош вай? ГӀала йитахьа, йитахьа и гӀала. Вай шина дарба де. ХӀара хьуьнан кхор батта а беттина. ТӀаккха ахьар дина. Кхуьнах дуьйна цу бина. Кхуьнах худар дина. Иштта Ӏийна бацара вай даха дуьйна, иштта дарба дацара кхуьнца. ХӀунда ца дуьйцу ахь хӀара дарба нахана, хӀунда ца хьоьху ахь? Кал хӀунда ца доккху ахь хӀара Ӏийна а Ӏийна шоккхуза? Акха хьайбанаш, экха акхано дууш лаьтташ бу хӀара. А, кхоам бац кхеран. Хьан неӀ согӀа тӀехь ду хӀара. Хьан неӀ согӀа. ХӀунда ца го йоккху ахь? Кхуьнах сок, нош бала а хӀунда ца бохку ахь? Лара ца во хьо миска? Тохарм лара вора хьо воккха хилла моьтту. Мегар ду, хьуна хазахетар долу дела. ХӀара гичи ахь цхьа хьехар дийр долу дела. Цхьа пайде дерг эр дацара те аьлла. Иштта дуй хьуна воллуш ву. ТӀаккха цхьа ведар герга хьуьнан кхораш бу вайшинна, ас кхерах хӀун дан деза алий, суна хьеха. Ахь бохург дер ду вай. Ахь дӀало бахахь сагӀина, хьало бахахь хьуна бахьаш дӀа а вогӀур ву. Никаких проблем. Цхьа а дуй хьуна проблема йолуш хӀума дац. Дуьхьал хӀума долуш хӀума дац. Мегар ду Ӏодика. Накъостий, вежарий. ХӀара гӀуллакх дичи бен хуьлуш дац хӀара. Дера, кӀадо хала ма ю, ара а ваьлла, лела а хала ду. Амма цхьамма динарг чӀогӀа хазлуш ду вай. ХӀинца хьуна хаза деш ву са хӀара. Аша лахьор бацара те? ХьагӀ йоцуш, яхь хилий. Новкъа довлий, хьадуьйлий. Хаза дуй хьуна шайна. Нош бала чохь баа а дуй хьуна, тоххалера баккхийнаш бистехь. Царна кхалло хьалха била а, акхор а, Ӏаж а, акха масне ду и. Стоьмаш бӀар а, кул бӀар а, акха жимма тӀе вазлой хилла нах. Арадовла. ХӀинца Ӏа тӀе а деана. Валалай, дӀаелира и хан бохуш. Эцу хабарш а дуьйцуш Ӏийр ду шу, юхайоху муха хир ю ца хаьа, муха йогӀур ю ца хаьа. Стоьмаш бахьаш, стоьмаш боцуш. ТӀаккха Хьал иштта ду. Любопытство до беспредела олу-кх, дуй вай адамийн. Бала ю-кх. Шадерг дӀанислур ду шуна, шек ма довла шу. ТӀаккха гӀар ма довла шу. Муьхьар гӀишло ю кху чохь вехаш. Вахархо. ТӀаккха Хьамид ву, Марха а ю. Доккха ши стаг ду, ший а дуй хьуна. ТӀаккха вай царна, Дала мукъалахь, хьаведарна бел кхоруш лур бу. Аллаху акбар. Машааллах, баракат. ТӀаккха хӀара боккха болх балахь, бацахь, сатеста. СагӀан балар доккха ниӀмат ду. А, цӀахь дуй вай? Баккхий нах чохь буй? Машааллах, машааллах. Воккха стагана совгӀат дахьаш веана со ду. Воккха стагана, маршалла хилла, воккха стагана совгӀат дахьаш веана со, Хьамид. Маршалла хилла хьуна. Буьйса дика хилла. Бехк ма билла, со йоккхуш ву. Далар и, Делан дуй хьуна, оцу хьар бара ас, Хьамид. Амин. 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 Хьа, Марха, хьо а яккхалахь суна, Марха, буьйса дика йойла. Шу муха Ӏаш ду ала? Муха ю могушалла? Хьо хӀинца гӀоле ю, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь, кхин а толур ю, нош бел кхоруш буур бу. Хьамид, хӀун дарба хуьлура тоххара, муха дуьйцура баккхийчара? Лелабора баккхийчара? Баккхийчара кхораш хи чу боьхкина, кхораш буй техьа? Шелиг, черма. Черма. ХӀаъ. ТӀаккха нош бора-кх оцу чохь? Нош бора, тӀе тӀулг буьллий. МегӀар. Долуш иштта хуьлу. Цомгучарна церан хи хьора дарбан. Хьажал, сатосе, сан дас Гиланис, бетон оьций, вало хьенех йолчу гӀой, цӀераш йохура цу заман баккхийчу зударий. Кхош бахьа шена олий, цаьрга воьду, царна мел хазахетара со веача, уьйтӀа веача. Хьамид. Амин. Даккхий гӀуллакхаш дац, амин. Амин, амин. Цунах вайн Дала. Зенах, зуламах ларъеш, тӀем балех, массо а. Ас шен буур барий хаьттича, ас хӀинца вахана цхьа машен бахьар бу. Аллаху акбар. Хьамид, вайга ладугӀуш дехьара а хуьлу, сехьара а хуьлу, вай статусе олу-кх, нагахь хьо а вуй хаьа суна. ТӀаккха хӀинца хьо юьртахь, хӀинца тхо дерриш хьо юьртахь дерш дина а дага а догӀуш. Масала, хьо вина дагадогӀуш кӀезиг нах хир бу хӀинца цу заманахь. ТӀаккха гой хьуна. ТӀаккха тоххара заманахь вай хӀокху кхорах лахьа а бой, куьрка а бо хьой, батта а ботте, гарш а йора. Цуьнах юхадогӀуна кахьар олар я хьера олар. Кахьар, куьйга. Хьера а хьой, цуьнах цу боккхе, я догӀуна цуьнах ахьар доккхе, худар дой, межарг бой, хьал леладора-кх тохара. Дарбане лелабора-кх иза дуй хьуна. И хӀунда дуьйцу вай, хӀунда боху вай, кал доккхуш ву вай шиъ. ХӀунда аьлча, кхоам бац цуьнан оцу эгг дӀаболуш, мел чӀогӀа безамехь латийна бу хаьий алссам, некъ бахалле. Делахь шу ладугӀуш ду, шу хьоме хьовсархой. Аша сатасахь, шуна безахь, ас бахьар бу шуна. Амин. Хоза бо аьлла, хоза бо аьлла. Иштта доккха ши стаг ду. Амин. Амин. Безамехь бусурба а долуш, дика ойла а йолуш дуй хьуна, вай йиша-ваша ду. Дала мукъалахь, Дала, Аллаху акбар, массеран шу Ӏодика.